Akot en kasarta nekitesetai kebaorionjin kongelechinetab boisiet nebo konetik nemiten kibagengeit nebo KUPPET, ko kakomongei alak en sigik chemiten komosta nebo Keringet en county nebo Nakuru, akosom serikali nebo emoni koboto president nebo emoni Dr. William Samoei Ruto koker kole kachutyi kwen ng'alek chetesetai en kundit nebo kong'elelchinetab konetik en boisiet, akomach kobit ng'alalet en kwen nebo konetik ak kibagengeit nesire konetik en emoni Teachers Service Commission, asikimuch kecheng walutiet nebo kipchulia. Kinyoru sirindenyon nebo logoiwek kong'eten county nebo Nakuru, Reuben Korir. En kasariton kachut wikit nebo oeng sukulishekab emoni yetab keyat, ako matesetai konetisiet agetugul, ak kou ye koikimit sirindet neo nebo KUPPET noton ko Akello Misori, kole matesetai konetisiet akoi keker kele kaisuldaen serikali koyomiset nekikayomis icheket kole kibendi keliponjin icheket chepkondok, ko kakomongei alak en sigik koyob kebeberta nebo Keringet, ak kokon kurset koityi president nebo emoni nebo keker kele kakichutyi tetutik choton, asikobit keker kele kakisor kipsomaninik, mising ko chebendi koyai tiemutik choton chebo kakesunetab kei nebo kenyit. Agreement nekikakiyai, collective bargaining agreement, ko agreement nekikayai ak serikali. Ako kitonyolu, ako nyolu ko kiakolipan serikali rabisiek chono. Ko ngunon nekokong'et ngunon ko konyolu kokochi sikotokoba sukul konetik ak koik motisha. Amun tukuk cheyoe mwalimuek en sukul ko icheket cheribe look. Ako ngunon moribe serikali. Ko serikali kityo ko kikong'ololchin ak bichuton. Ko mamiten makosa en bichoton koteb kit nekiyaa koyonchin. Komoche ngunon serikali kotimisan tukuchoton. Amun ngot kolelen serikali ngoba look kobur en yun, kobure buch look koribe ng'o amamiten konetik cheribe? Ko aungani mkono ng'alechoniton bo konetik kikochi rabinik chwak. Mimi sio mwalimu, lakini kama mzazi, walimu imeteseka kusema ukweli. Ya watu wanaahidiwa, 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 wanaahidiwa. Tunaona maaskari, iwe wizara zingine, wanaongezwa. Lakini hiyo upande walimu wamekaliwa, sijui ni kwa nini. Na hao wenyewe, hata hao wenye wako uongozini ni walimu ndio wamefanya wakae hapo. Lakini tunashangaa saa hii kama hao watoto wako kwa shule na walimu hakuna. Na katibu wa KUPPET amesema mzuri sana. Amesema watoto wanateseka huko kwa shule. Juu walimu wasomesi hao watoto. Sasa watoto wanafanya nini? Tafadhali, sababu wewe ndio kichwa, wewe ndio baba wetu. Tafadhali usaidie. Ingilia hii kitu. Ingilia hii kitu sababu watoto wanaumia kwa shule. Kit age nekotiny konetik komoche kikochi what you call permanent and pensionable terms chebo konetikab TSC. Kit age ko miten chebo medical cover che motokonyor konetik, ne ndamioni konetindet, ko ngot ko matindoi kiy, ko toku kele kowendi konetindonon ak itya ko koit komotokonyor afya nemie, kobose kora konetik chemiten ano. Ako ngotesetai kounon, ketinye upungufu nebo konetik. Somenyun en His Excellency the President, Honorable Dr. William Samoei Ruto, kochutyi kwenet amun kikamwa inendet kosome kura kole anyoribe ng'alekab somanet. Amun somanet ko ni uti wa mgongo. Ole kakon kurset icheket kole ikochin tiet kot mising motwet nebo konetik nebo keker kele kelipan chepkondok choton amaketeb ng'weny kora ketakeyai ng'alalutik choton. En mwaet kole bendi konyalildos konet lagok kot mising kosubkei ak nekikoyai kebebertanywan sikik komut lagok akoi sukul kobaten mami somanet netesetai. En logoiwekab komonut cheititootin choton chekaimuch koitwok agenge en agenge kong'eten kebeberta nebo Keringet nemiten en kaneng'otet ng'atutik nebo Kuresoi Murot Tai en county niton bo Nakuru. Kainenyun ko Reuben Korir.